kerheɣ, ad kem-ḍurreɣ seg wul-iw. Aqrib i ɣ-tegrarbeḍ a Gaya. Ad kem-ẓreɣ ara akk. Lukan ar lḥebs i tkecmeḍ, mačči akka. Mačči d lɣerḍ-iw. Lameɛna ula d keččini, lukan i k-yehwa ad iyi-d-tsawaleḍ. Ur m-d-qqareɣ ara ur sɛiɣ ara numéro n tilifun. Ur skiddibeɣ ara fell-am. Ur sɛiɣ ara ula d apurṭabl. Axen, fkiɣ-ak-t. D acu? Fkiɣ-ak apurṭabl-agi, ddem-it. Ah, wah, ala. Bezzaf fell-am. Ad am-d-sawaleɣ s lkiosque d aya. Ala, ma ddiɣ-ak di lebɣi i keččini, ula d nekk ddiɣ i yiman-iw di lebɣi. Yaxi nekkini umi ad d-tessawaleḍ? Ṣaḥit. Meɛna, ḥader ansi tessawaleḍ i tayeḍ yes, i nekkini kan. Ad sawleɣ i tayeḍ? Drewceḍ? Ad ttnecraḥeɣ kan. Awi-t, ahat ma tḥeṣleḍ, ad k-isellek. Win ara iruḥen kan axir. Ur nesɛi sani ara nruḥ. Nekk dagi ara qqimeɣ. Akken d tga derɣalt, ad ččen warraw-is. Wa meɛdur, wa di lḥeqq-is. Win ara iruḥen, ahat ad yaf rrbeḥ-is anda nniḍen. Win ara yeqqimen, ahat ad t-yaf zdat tewwurt. Susmet kan, susmet kan. Aytma, ayetma, slam lxir fell-awen. Tawaɣit tettabaɛ tayeḍ. Tadyant yeḍran ass-agi teḍfer akk tid iɛeddan. Umbeɛd tadyant n lehyuf, i utɛeddi ɣef cci n yemdanen, umbeɛd tadyant n wid yettqabalen lmujat di lebḥer, bla ma ẓran taflukt-nni s anda ara ten-tawi, umbeɛd tadyant n wid yettafen lebɣi-nsen di temrart, umbeɛd tamsalt n tkerḍiwin d wid yettcelqifen imdanen i wakken ad ḍelben deg-sen idrimen, newweḍ armi d wigad ur nhedder akka am nekni, ad sen-nessafeg aqerru. Am wakken ur nesɛi ara azref ad nemgarad di leryul. Nettnaɣ s terṣaṣin, mačči s taktiwin. Tadyant n wass-a d tadyant n yiwen umeɣnas yewwḍen s anda ara naweḍ. Ma fell-as yeɛfu Rebbi. Lwelha tezzi-d ɣef tlata n yemdanen, ha-ten-an ar ɣur-wen ttṣawar-nsen. D ameddakel-ik wa d ara yettmeslayen, yak? Ih, d ameddakel-iw, ih. Awah, ay yetturar s tmes. Nniɣ-awen, win ara iruḥen kan axir. A mačči aḍu i d-isbuḥrun ad iyi-yawi. Acu ara wen-iniɣ? Akken i s-yenna umedyaz, win yenfan amek, win yeqqimen, iṣɛeb i usellek. Lḥir deg wul, ifadden kkawen. Ma yas-iṭṭeḍ i tizi n zzwaǧ, nekkni ur nezmir i kra. Ur walaɣ ara amek ara yezweǧ. Ur yesɛi axeddim yerṣan. Ayɣer, meḥsub ɛni yufa ixeddim yerṣan yuki? Ɛad atan d akeɛker ayen yettkeɛkir ar medden. Yeɛni yif-iten amek yeɣra. A yemma, mi d-isewwer dduru ad tt-yawi ɣer usiber. Lukan d les recherches ara ixeddem, ahat isnulfa-d lḥaǧa. Ṣebret a yemma, ḥerset ad d-yaf ixeddim. Ifassen-nneɣ cudden ɣer tayri-agi, d lesnin ma drus aya. Deg wass nettargu, deg yiḍ yeggumma ad d-yas yiḍes. Nnhati tabaɛent-id imeṭṭi, melmi ara d-yas wass-n deg ara nemlil i lebda? Ugadeɣ ur d-yettas ara. Icudd iman-is ɣer sayen nniḍen. D ayen imeṭṭi, wwiɣ-kem-id s axxam-nneɣ akken ad tekkseḍ lxiq, mačči akken ad d-tesseɣliḍ igenni fell-am. Lliɣ qeddceɣ di tkuzint s tuffɣa n leɛqel. Ḥareɣ melmi ara ceɛleɣ le micro-ordinateur akken ad waliɣ Mayas. Afus yeṭṭef tiflewt neɣ taḍebsit, afus wayeḍ yesḥelbiq deg waman. Ma d leɛqel-iw ixaq, isewweq, yesḥelbiq di tirga. Asmi ara yiliɣ d Mayas deg yiwen n uxxam, nesɛu akka llufan d amecṭuḥ, t-waliɣ zdat-i. Fudeɣ imeslayen-is i yettaken ṛṛuḥ i ṛṛuḥ-iw. Ula d netta akka i teḍra yid-s. Acḥal n tikkelt i ttaḍsaɣ fell-as. Yeqqar-iyi-d, aru-yi-d amisaj xas d ilem. Awi-d kan ad waliɣ isem-im tafsut. Taggara mi d as-t-id-uriɣ, ad iyi-d-yini ayɣer ur yi-t-id-teččureḍ ara. Mayas, d tikkelt taxeṭṭat mi ara yaf lxedma. Iwakken ad iruḥ ɣer lsiber, laqen-as iṣurdiyen. Tettezzu tasa-w tkennef ma yeqqim ur yi-d-yuri ara. Ass-agi d l'anniversaire-inu. Ahat ad iyi-d-yaru. Uzzleɣ s tuffɣa n leɛqel, ifassen-iw mazal-iten llexsen. Walaɣ amisaj di la boîte-iw, qqareɣ-t-id ttemzunadent wallen-iw. Amulli ameggaz a tafsut. Leɛca-k i bɣiɣ ad m-t-id-iniɣ. Acu ulamek. Ur d-ḥellaɣ ara ttawil swayes ara ad am-d-ssiwḍeɣ aḥulfu-agi ttḥulfuɣ ar ɣur-m. Leɛca-k i ẓriɣ iman-iw nekkini, iwiḍeɣ ara d argaz ɣef wayed ara tettekleḍ. Nekkini d ulac. D acu-yi nekkini ttɛicin imawlan-iw ar ccib leɛmer-iw? D acu-yi nekkini ur nesɛi saniɣer ara kem-id-yawi? D acu-yi nekkini ur nessaweḍ ad ihder yid-m bla ma yerreḍ-d iṣurdiyen? D acu-yi nekkini? Tikwal qqareɣ-as i wul-iw, d acu-yi nekkini wakken ad as-sxerbeɣ ddunit-is? Ala. Kemm d tuzyint d tuzyin. I nekk d acu-yi? D lawan ad sɣerseɣ rrebg-iw. D lawan ad nnejniɣ wanga i tettafem. Ad ruḥeɣ si tmurt-agi u ad nadiɣ rrbeḥ-iw anga nniḍen. Ur tteffreɣ ara fell-am. Ssneɣ yiwet di l'internet. Makken ad truḥu ɣer lsiber i tt-ssneɣ. D tarumit. Isem-is Evelyn. Ahat ad tili d tasarut ara yeldin tawwurt n tudert-iw. Smeḥ kan fell-i a tafsut. Ahat ad tettruḍ. ad tezzu tasa. Cwiṭ cwiṭ kan ad ffɣeɣ ul-im. Tasa-m ad teqqed. Mi ara teɣreḍ tabrat-agi, ad tfehmeḍ belli ḥemmleɣ-kem, yerna ilaq ad kem-ǧǧeɣ. Ma yella tzemreḍ ad d-tafeḍ talwit di tatut, xas ttu-yi. Ad ruḥeɣ axaṭer ilaq ad ruḥeɣ. Suref-iyi. Amulli ameggaz. Mayas. Ur d-iqqim leɛqel, ur d-qqimen ifadden. Ḥulfaɣ am akken d nnefs i yi-iruḥen. S leɛqel-im a Tafsut, jmeɛ-d leɛqel-im ttxil-m. Di tudert, nɣelli nettnekkar. Teẓriḍ a taḥbibt, zemreɣ ad qqneɣ allen-iw ɣef tidet, zemreɣ ad d-iniɣ d lekdeb, lameɛna xas ad tent-qqneɣ, ayen akk nesɛedda akken ad t-id-mmektiɣ. Qqaren awer yeǧǧ Rebbi ssuq ɣef yiwen. Anef-as ad iruḥ ma yebɣa ad iruḥ. Ur yenqul ara ccac. Yerna ilmeẓyen akk bɣan-kem. Teẓriḍ acu am-iniɣ a taḥbibt? Ur ḥettbeɣ ara itran-iw ucken ay iruḥ waggur. Yal mi ara kecmeɣ ɣer cyber ad tteryent tgecrar-iw. Am win yeṭṭef usemmaḍ. Si tama, ḥareɣ melmi ara waliɣ Evelyne. Si tama nniḍen, icba-yi Rebbi nekk akk ara ttmuqulen. Ttezziɣ akka n wakka ma lawan ay d-iwali. Ttxataleɣ amkan-iw d axatel. Am uccen axeddaɛ. Coucou. J'ai fait du retard, ma belle ? Non, juste un peu. Mais c'est un peu long. Tu commences à me manquer. Toi aussi, tu me manques. Mais j'ai une petite surprise pour toi. Ah bon ? Eh oui. Que penses-tu si je t'invite au pays ? Quoi ? Pardon ? Je te dis que je veux t'inviter au Kabylie. C'est très bon, tu sais. On a de magnifiques paysages. Tu es sérieux ? Oui, oui, je suis sérieux. Bien sûr que je suis sérieux. Même très sérieux. Je pourrais te voir ? Bah oui. Et voir ta famille ? Je leur ai parlé de toi. Et tu as parlé de moi à ta famille ? Bien sûr, je suis sérieux. Moi, très sérieux. Allô ? Allô ? Allô, tu es là ? Allô ? Allô, tu es là ? Allô, tu m'entends ? Je m'excuse. Mauvaise connexion. Allô ? Bɣiɣ ad rnuɣ ciṭ yid-s. Bɣiɣ ad qqimeɣ yid-s. Lemmer ufiɣ ur s-ttixxireɣ ara. Lameɛna, lḥir deg wul, ifadden kkawen. Ḥaca ciṭ n ṣṣerf i d-iqqimen di lǧib-iw. Aṭas i ṣerfeɣ di l'internet. Acḥal ayagi tura. Semmeḥ-iyi kan a Evelyne. Ad yi-d-ixelleṣ win mu ɣur xeddmeɣ, ad d-uɣaleɣ. D ya Rebbi kan ur yettɛeṭṭil ara. Ad tt-issufeɣ kan Rebbi ar tafat. Ad tt-aɣeɣ, ad henniɣ. Wa nettu lhemm aɣ-yettu. Ad ɛeddiɣ kan ad xellṣeɣ. Cwi kan bab ucyber-agi d aḥbib-iw. Wanɛay. Meɛna yemma, Mayas-agi, bezzaf-it. Ad ixdem ciṭṭaḥ, ad yesteɛfu cwiya, ad iḥbes, ur ittnadi, ilaq ad inadi axeddim, axeddim i yeɛni. Meḥsub yufa axeddim, yugi. Ay, ma ur ittqellib ara, ur ittqellib ara akken ilaq. Segmi ara d-ikker di l'internet, ad ixdem ssmana, ad iruḥ ad ten-yefk di l'internet. Bezzaf. Ikan i inadi, yufa axeddim. Akka, bezzaf-it a yemma. Ɛeslama-k a Mayes, tbedd fell-ak kra nettmeslay. Yella kra i d-tufiḍ? Ur d-ufiɣ ara lxedma. Lameɛna waqil ufiɣ-d amek ara d-afeɣ lxedma. Amek akka ara d-tafeḍ axeddim? Acu uxeddim-agi i d-tufiḍ? Dayen tura ǧǧet-tt ad d-yerr nnefs, ǧǧet-tt ad yekfu awal. Waqil ad zegreɣ akkin i lebḥer. Ad nadiɣ lmektub-iw. Ɛni tɣileḍ win iqqimen kan akka ad yezger i lebḥer? Awel ffreɣ fell-ak a gma. Ma d idrimen i tebɣiḍ, ur nesɛi ara. Awi-d kan ad neqqim iman-nneɣ. Ur nugi ara ad truḥeḍ, lameɛna uli nexdem. Yuki ad yernu ɣur-neɣ weqcic, ur nesɛi acu ad t-nqabel. Tettwaliḍ liḥala n wexxam. Ɣur-k ad truḥeḍ amek akka ttruḥun akka lḥara-agi, ah? Aql-i berraɣ seg-k, ma ulac ad s-iniɣ i baba-k. I baba, d acu ara s-yexdem? Am netta am nekkni, yiwen uɛekkaz i ɣ-yewten. Mačči d aḥraq i bɣiɣ ad ḥerqeɣ a yemma, lameɛna. Ma tesɛiḍ tikti tayeḍnin, ad nruḥ akk. Aha, sani-aɣ-tt-id d acu-tt? Aha kan, fehmeɣ. Acu n tmigrit-agi i yessen? Mlan-aɣ-tt-id kan ad tt-nissin. Akka, swaswa. Ssneɣ yiwet. Mebruk, mebruk. Anta akka tagi a mmi? Neɣ ssneɣ-tt, neɣ d yelli-s n tfamilt? Tesɛa ṣṣifa. Ansi-tt? Anta taddart? Mačči n daki, d taṛumit. Isem-is Evelyn. Ah, yalla a mmi, neqqel-d yessi-s n tmurt arma truḥeḍ ɣer Ṛumyen. Acu yellan deg-s? Normal, am nekk ad tt-aɣeɣ. Kečč mačči d akka ara txedmeḍ. Acu daɣen i d-nniɣ? Tesliḍ kan wal tmigrit ffɣent-d wallen-ik. Nekk bɣiɣ ad tt-aɣeɣ, ad zegreɣ, ad xedmeɣ ddunit-iw. Ṭṭalabeɣ kan di Ṛebbi ad yi-ssufeɣ ar tafat. Ad ssufɣeɣ axxam-agi si lmeḥna-agi deg waydeg nella. Anaɣ a mmi, lemmer am nekk, ad ɣ-tanfeḍ kan di liḥala-agi deg waydeg nella, wala ad tɣabeḍ gar wallen-iw. Anda-tent yessetma-k? Ttwaliɣ-tent kan si lɛid ar lɛid. Keččini ma truḥeḍ, si 5 snin ar dagi, wissen ma k-waliɣ. Ahat asmi ara d-tuɣaleḍ, ad yi-d-tafeḍ ddaw wakal. Ayɣer? Tura mačči am zik. Ma yehwa-yam kul tameddit ay twaliḍ di l'internet. Kečč a mmi, wissen ma k-yefk wul-ik ad twaliḍ mmi-k di l'internet. Ḍeɛet iqerray-nwen s lqum-agi, d kenwi i yeẓran leṣlaḥ-nwen. A ulac deg-s a yyi. Mačči d yiwwas ad teqqimeḍ deffir-s. A 26 sna ayen i yesɛa di leɛmer. Serreḥ-as akkin ad iruḥ ad ixdem ɣef yiman-is. Ahat tewwi-tt yiwwas ma yerbeḥ, ad ixdem regroupement familial. Ɛni tɣileḍ yesɛa lderwa kem-yawi kemmini? Imi yewwi neɣ ad nesɛeddi kra n wussan dinna, neɣ wagi yesɛa lderwa? Beṣṣeḥ tella yiwet lḥaǧa ur wen-tt-id-nniɣ ara. D acu-tt a mmi? Ur tteffer ara fell-aneɣ, ayen yellan ini-aneɣ-t-id. Acu akka? Tugar-iyi di leɛmer. I ccwi ihi, d tin yesɛan leɛqel ara taɣeḍ. Acḥal d leɛmer-is? Yaxi ur k-tugar ara s waṭas. Aseggas, ɛamayen, c'est pas grave. Acḥal di leɛmer-is? 56 iseggasen. Mačči d aɛyafeɣ tin mazal di tattalt. Ilaq ad xedmeɣ ddunit-iw. Ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ay yerna. I yerna acu? U yerna nemsefham. Msefhameɣ yid-s. Tezga-d ɣef wul-iw. Ur bɣiɣ ara ad ken-xalfeɣ. Yemma, gma, tameṭṭut n gma, ḥemmleɣ-ken. Cawreɣ-ken-id. Ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ ayen ur tebɣim ara. Ḍebber aqerru-k, meɛna lemmer am nekk, Ma tgiḍ am ṛṛay-iw, aɣ-itt kan. Meqqar ad nruḥ ad nḥewweṣ. Kullec ad ḍebbreɣ deg-s ala annect-agi. Ḍebber aqerru-k d ddunit-ik. Lemmer am nekk tixer-aki, ar deqqal ad ciwreɣ baba-k. Lameɛna mi m-d-nniɣ i kemmini, ttekleɣ ad s-tiniḍ i baba. Ilha, am win ay yettqeddimen s izem, ula d lexṣem-is d yir lexṣem. Aha a yemma, di leɛnayet-im ɛreḍ ad tqennɛeḍ. Ini-as ur yettɛeṭṭil ara ad d-yuɣal, ad d-iččar axxam d lerbayeḥ. Ad as-iniɣ kan akken, ad d-iddem taɛekkazt-is ad icḍeḥ yis-s, tɣileḍ ad k-ishel. Ad d-ikcem, ad as-iniɣ mmi-k yebɣa taṛumit, ad d-iddem taɛekkazt-nni i d-iwet yis-s. Aha tura, ini-as neɣ nekk ad as-yini. Mayas. Nudaɣ lǧerra-k di tẓegwa, ula d ifrax susmen. Nudaɣ lǧerra-k di tgenwa, nsan yitran ɣaben. Di lberr wwiɣ-d zzedwa, ttabaɛeɣ izaylalen. Anda teɣbiḍ a ddwa, yes-k i nliwa, anda akka ssem ineqqen. Ḥulfaɣ i tgerjumt tettikiw, ḥulfaɣ ttkawen ifadden. Kkseɣ tadimt i wul-iw, ugmeɣ-d kra imeṭṭawen. Sneɣleɣ-ten f lbext-iw, meǧǧdeɣ ur yi-d-isli yiwen. Bḥal uccen yeskawiw, aqjun yesqejwiw, d ṣṣut-iw i d-yuɣalen. Aql-a ṛwiɣ lemṛaṛ, ur am i sriɣ i imelyunen. Tufiḍ lebɣi deg uzuɣar, tettabaɛeḍ ddheb ireqqen. Ufiɣ later-ik di lebḥer, fell-ak ččurent-d wallen. Deg wul-ik giɣ leqrar, uɣal-d a leɛmer, ad temḥuḍ taḍsa rẓagen. Anta 10000. Mi kfant wehhi-yi-d kan, neɣ déconnecté-yi. Yerbeḥ, Mayas, yerbeḥ. Ad tenza taɣaṭ-ik. Ulac-itt. Waqil ufiɣ-d amek ad s-xedmeɣ i tagi. Yelli-s xalti kan ara yi-iselken. Yak tessen ad txiḍ tiqendyar n Leqbayel. Xir a madame. Axir, ɛeslama. Allah yesselmek. Tella Samira? Tella, ih. A Samira! Anɛam. Arwaḥ wi kem-ḥwaǧen. Mmi-s xalti, ɛeslama. Allah yesselmek a yelli-s xalti. Ur k-yuɣ wara? Labas. A yelli-s xalti, di leɛnaya-m, ad yi-d-txaḍeḍ tlata tqendyar. Tiqendyar-agi n Leqbayel. Ad ḥewcent akken yelha. Amek a Maya, iwumi tiqendyar-agi? D yiwet trumit ad d-yasen s axxam-nneɣ. Bɣiɣ ad s-d-xedmeɣ d akadu. Lameɛna ilaq ad ẓreɣ amek i texdem. D lefnar. Am lefnar. Acebbub awraɣ, allen-is. Ayɣer tebɣiḍ ad teẓreḍ amek texdem? Yak d tiqendyar ara yi-d-txiḍeḍ. Ad ẓreɣ amek ara xiḍeɣ taqendurt-agi. Ma d taɣezfant neɣ d tawezlant, ma d taččarant neɣ d tarqaqt. Ɣileḍ xiḍ kan. Acḥal n sna di leɛmer-is? 56 iseggasen. Ihi ur tettḥewwic ara aṭas. Madabik ad tḥewwec, ad teččar d izagzagen. D tarumit ara tt-yelsen. Ihi ad txiḍeɣ akka décolleté, imi d tarumit ara tt-yelsen, bla ma xedmeɣ-as-d ifassen. Ala, xdem-as ifassen, normal. Allô? Allô? Excuse-moi, Evelyne. Allô? Allô, coucou. Tu dors? Bonjour. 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 Tu m'as manqué. Comment vas-tu, toi? Ça va. Ça va très bien. Et toi? Pour moi, pas vraiment. J'espère ne pas te décevoir. Quoi? Quoi de neuf? Qu'est-ce qui se passe? Tu sais, j'ai beaucoup parlé à mes amis de notre relation. Et c'est tout le monde qui me déconseille de venir en Algérie, surtout en cette période. Ah non, il faut pas les croire, ce sont tous des menteurs. Tu peux venir quand tu veux, et tu vas voir avec tes propres yeux. Je ne sais pas quoi faire, mais vraiment j'ai peur. Il faut pas y avoir peur. Je serai toujours à tes côtés. Et puis, n'oublie pas que je serai ton mari. C'est peut-être vrai. Je dois penser à toi. Tu vas me manquer. Toi aussi, tu vas me manquer. Réfléchis bien, s'il te plaît. Je peux pas vivre sans toi. Tu sais, j'ai déjà préparé des robes kabyles pour toi. Elles sont magnifiques. Ah bon ? C'est très gentil. Tu sais, moi aussi, je peux pas vivre sans toi. Je viendrai dès que possible. Advienne que pourra. Truḥ la connexion a lxawa. Ad truḥ n ṣṣeḥ. Ad tt-id-rreɣ ma bɣiḍ ad tkemmleḍ, kemmel. Ameɛna ur ttɛeṭṭil ara. Mačči am acu beddu akk lalani-inek iẓuran-ik. Rǧu tasiɛut. Err-itt-id ad muqleɣ kan la boîte-iw dayen. Nudaɣ lǧerra-k di tẓegwa, ula d ifrax ssusmen. Nudaɣ lǧerra-k di tgenwa, nsan yitran ɣaben. Di lberr wwiɣ-d zzedwa, ttabaɛeɣ izaylalen. Anda teɣbiḍ a ddwa, yes-k i nliwa, anda-k a ssem ineqqen. Nekk ur yi-yeɛǧib ara ccɣel-agi yebɣa ad t-ixdem. Ayen d-imger ad t-yesserwet. Amek ad iruḥ ur neẓri acu n tmurt ara t-iččen, ula d acimi ur s-teqqareḍ ara? Axir akken, neɣ ad yettqissi. Acḥal n lmitrat seg useqqif s axxam? Ur iyi-ngi, ur iyi-nerzi. D tameṭṭut ara yaɣ ur tt-issin ur tt-tessin. Dɣa s tidet-ik yufa-tt di l'internet ad iqerreb ɣur-s ad tt-yaɣ. Nniɣ-am, am netta i tga, yufa uzduz afus-is, Faḍma teɛqel argaz-is. Ur d-tecliɛem ara yakk deg-s, ḥaca nekk ara yesseglafen am teqjunt. Ur yi-d-tessawal s imekli wala s imensi. Amek dɣa s tidet-ik ad txedmeḍ Amayas? Ilaq kan ad tt-xedmeɣ. Amek armi? Baba d yemma kkren di lḥif. Ur bɣiɣ ara ad ḥeḍreɣ mi ara mmten di lḥif. Ṛwan amdegger di ddunit. Tiyessetmatin-iw jewjent, beɛdent ɣef taddart. D ayen i yeɛnan lḥif i lḥif tesɛa yemma. Yal ass tetteḥdiqir mi ara s-d-wtent di tewwurt. Tameṭṭut n gma Ḥamid, xas akken d nettat i iqeddcen deg uxxam, lameɛna tezga tettnaɣ d yemma. Qqaren at zik, at littɛa leɛmer nnuɣen. Baba, ḥseb-it kan ulac-it. Mi d-izwi ciṭ n umeṣruf yellan di texriṭ-is, ad d-yawi ciṭ n lqeḍyan s axxam. Ad yeṭṭes. Ad yeṭṭes s uɣilif. Ma d nekk ttawiɣ ttarraɣ am yir ṭṭarus.